بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тховса 11-гӀа терхьа дӀадели вай, 10 марха дӀадели вай, алхьамдулиллахӀ. Сийсара вай хьахийна вай дарс иза في آداب الصيام, марханаш кхабарехь долуш долу гӀиллакхаш лардан дезаш долу. Уьш шина декъе декъалуш ду элира вай, ваджиб деши, мустахьаб деши. Ваджиб бохург тӀедожош долу гӀиллакхаш ду, оцу марханца леладан дезаш. А мустахьаб деш уьш лелийча дезий, дикий долу суннаташ, дезий, дикий долуш долу гӀиллакхаш ду оцу марханций. И бохург хӀун ду, башхалла хӀун ю? Ваджиб долу хӀума, иза ца дича, хьан марха духуш я галдолуш дерг ду. Нагахь санна мустахьаб иза хӀума далахь, ахь и ца динера, марха духуш дац, а далахь, гӀолехь дезий лоруш ду-кх иштта дича иза. Тховсалера вай дарсан цӀе في آداب الصيام المستحبة, дича дика долуш долу гӀиллакхаш дуй оцу марханца, царах лаьцна хир ду. هذا المجلس في بيان القسم الثاني من آداب الصوم. Тховсалера вай хӀара мажлис, вовшахкхетар, шолгӀа дакъа, оцу марханца лело дезаш долуш долчу гӀиллакхах шолгӀа дакъа хьахош хир ду. وهي الآداب المستحبة, уьш лелийча дика долуш долу гӀиллакхаш ду оцу марханца. فمنها, хӀинца уьш дагардийр ду вай. السحور, Ӏуьйкъина яам яар. Ӏуьйкъина гӀаьттина марха лоцуш яам яар, иза оцу марханца лелийча дика долуш долчу гӀиллакхашах ду. وهو الأكل في آخر الليل, буьйса тӀаьххьара чекхйолуш хӀума кхаллар ду иза. سمي بذلك, сухьур аьлла цӀе тиллина цунна, لأنه يقع في السحر, Ӏуьйкъина и хуьлуш долу дела, Ӏуьйкъа хенан чохь и хӀума кхаллар нислуш долу дела, цундела сухьур аьлла цунах. فقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم به, пайхамар вайна шеца омар дина хӀума ду иза, хӀокхахь омар алар иза вай цу тӀе, вайна иза желательно, дика хилар билгалдаьккхина иза. فقال, цо аьлла: تسحروا فإن في السحور بركة, Ӏуьйкъина хьала а гӀиттина, хӀума кхоллийла аша марха лоцуш. Оцу Ӏуьйкъина аша хӀума кхалларехь марха лоцуш, беркат ду шуна, боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه, Ӏамр ибн ал-Ӏас дийцина долуш долчу хьадисехь, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар аьлла: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب, вайний, вай кхобуш долчу марханашний, оцу ахьлул китабаш кхобуш долчу марханашний юкъахьа أكلة السحر, Ӏуьйкъина вай юуш йолу яам ю шуна. Цара яам ца юуш лоцу, вай Ӏуьйкъина хӀума а кхоллий лоцу иза. И ю шуна башхалла боху. وأثنى صلى الله عليه وسلم على السحور التمر، فقال: نعم سحور المؤمن التمر. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ша оцу тамарца лоцуш хилла марха, оцу тамарций и марха лацара, ша марха тамарца лоцуш хилла цо, оцу тамарца и лацар вайна хьехна ду пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Ма дика хили Делах тешаш волчу стага марха лацар тамарца лаьцнехь, боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ХӀинца санна, вай санна, бес-бесара яамаш хилла ма яц и. Вай хӀинца цкъа охьаховший тол тӀехьа, первый хуьлу вай, второй хуьлу вай, третий хуьлу вай, тӀе къаьхьде хуьлу вай, тӀе десерт хуьлу вай, тӀе доьгӀна. Ша долу хӀума. ХӀинца вай тахана юуш йолу яама, муьлххачу вай шена хьалха йолчу пайхамар ша цхьа паччахь волчу кхаьчча а хетар дара цунна. Настолько доьгӀна, صلى الله عليه وسلم, царна гина хӀумаш дац уьш. Цхьана метта шиъ-кхоъ кхача, первый, второй, третий боху, царна гина хӀумаш дац уьш. فقال صلى الله عليه وسلم: السحور كله بركة. Ӏуьйкъина яам яар, и ша дерриге беркат ду шуна, боху пайхамар. فلا تدعوه, и Ӏуьйкъина хӀума ца кхоллуш ма Ӏайла шу, ма дуьтийла аша и сухьур, боху. ولو أن يجرع أحدكم جرعة من ماء. Кхин яа хӀума яцахь, хи мали, хин къурдаш бай, дӀайиа аса. Хин къурдаш бай, Ӏуьйкъина ца кхоллуш ма Ӏайла шу, боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. فإن الله وملائكته يصلون على المتسحرين, Ӏуьйкъина хьалагӀуьттуш яам юуш болуш болчу нахана, оцу нахаха АллахӀо къинхетам беш а бу царах, АллахӀо цаьрца дозалла деш а ду боху шен маликашна. وينبغي للمتسحر أن ينوي بسحوره امتثال أمر النبي صلى الله عليه وسلم. И марха лоцуш волчо Ӏуьйкъина гӀоттур ма ву ша аьлла, хӀума кхалла нигат хила а деза цунна. Пайхамар омаран муьтӀахь хуьлуш. والاقتداء بفعله, пайхамар и ма-дарра, цунах тера и дарца, ليكون سحوره عبادة, цунна Ӏибадат хилийта цу марха лацарехь. Ӏуьйкъина хьалагӀаьттина хӀума кхаллара цуьнан нигат марха лаца ду, тӀаккха цунна Ӏибадат санна хуьлуш ду. وأن ينوي به التقوي على الصيام ليكون له به أجر. Оцу сайн Ӏуьйкъина хӀума кхалларехь суна лууш дерг марха кхаба сан дегӀехь ницкъ хилийта аьлла, иштта нигат хила дезаш ду цунна. ТӀаккха оцу Ӏуьйкъина гӀаьттина цу хӀума кхалларехь ял хуьлу цунна. Ӏибадат шеца бен кхочуш ца хуьлуш хилча, и цо деш дерг Ӏибадат хуьлу цунна. والسنة تأخير السحور, и Ӏуьйкъина хӀума кхаллар тӀаьхьадаттар суннат ду. Вай цхьаболчара мелла хьалхе хӀума кхаьлча бохуш леладо-кх иза, хӀан-хӀа, и тӀаьхьадаттар, и Ӏуьйкъина кхоллуш йолу яам тӀаьхьадаттар суннат ду. ما لم يخش طلوع الفجر, и Ӏуьйкъина, Ӏуьйранна хьалха болуш малх хьалабалар кхерам буй, и ца хилчахьана. Цу тӀе кхаччалц яа йиш йолуш ю иза. لأنه فعل النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта лоцуш хилла дела и марха. فعن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وزيد بن ثابت تسحرا فلما فرغا من سحورهما قام النبي صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة فصلى. Мел герга лоцуш хилла аьлча, пайхамар малх хьалабалар мел герга йолуш заманчохь лоцуш хилла, масал далош боху. Цхьана дийнахь пайхамар, тӀаккха Зайд ибн Сабит шиммо марха лецира боху. Оцу хенан чохь лецира, иштта хан йолуш лецира цаьршимма иза, цаьршимма марха а лаьцна. ХӀума ма кхаьллинехь, пайхамар хьалагӀаьттина ламазе дӀахӀоьттира боху. ХӀума кхаьллинчул тӀаьхьа оцу ламазе дӀахӀоттарна юкъахь йоккха хан яцара боху. قلنا لأنس, Анасе хаьттинера оха боху: كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏуьйкъина хӀума кхалларний, юха хьалагӀаьттина ламаз дарний юкъахь мел хан яра? Примерно мел хан яра аьлла хаттар дича, цо жоп луш боху: قال قدر ما يقرأ الرجل 50 آية. 50 аят доьшуш мел хан яра? ХӀинца ши страница еша примерно мел хан яра? Кхин хан ца елира цу юкъахь боху. وعن عائشة رضي الله عنها أن بلالا كان يؤذن بليل. Пайхамар заман чохь шозза кхойкхуш хилла молла. Дуьххьара кхойкхуш волу моллаций нах самабохуш, юха кхойкхуш волу моллаций ламаз дӀабоьхкуш. Билалс буьйсанна кхайкхара боху молла. То есть дикка Ӏуьйра ламаз хан хилий нах самабохуш. فقال النبي, пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: كلوا واشربوا, яа а яа, мала а мала, Ӏуьйкъина шаьш марха лоцу заман чохь, حتى يؤذن ابن أم مكتوم, Ибн Умми Мактум волчу, олуш волчу молла кхайкхац. فإنه لا يؤذن حتى يطلع الفجر. Ӏуьйра ламаз хан хилчий бен кхойкхуш вац шуна иза молла. То есть, цо нийса Ӏуьйра ламаз хан хили аьлла кхойкхуш ву шуна молла. ТӀаккха цо кхойкхуш волу молла хаззац, яа а яа, мала а мала аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وتأخير السحور أرفق بالصائم. И марха лацара мелла тӀаьхьататтар марха лоцуш волчунах къинхетам бар ду иза боху. وأسلم من النوم، وأسلم من النوم من صلاة الفجر. Ламазан иза гӀатта герга а ду боху. Ламаза хан хуьлучу хенахь хьалагӀаьттина цо хӀума кхаьлча, хӀума а кхаьллина ламаз дан аьтту боху цунна. وللصائم أن يأكل ويشرب ولو بعد السحور، масалан, и ламаз хан хилале жима хьалхе хьалагӀаьттина, жима хьалхо хьалагӀаьттина, хӀума кхаьллина цо марха лаца дагахь. Цул тӀаьхьа юха яа а яа мегий цунна. И, масалан, марха лаца ах сахьт диссинчу хенахь хьалагӀаьттина хӀума кхаьллина цо, юха сахьтана тӀаьхьа хӀинца 5 минот дисна цунна хӀума кхаьлла вала а ваьлла, ши йист ваьлла иза. Юха сахьтана тӀаьхьа хӀинца 5 минот дисна молла кхайкха. Оцу 5 минотехь кхин хӀума кхалла мегий цунна, чай далахь, хи далахь, хӀума кхалла мегаш дуй цунна боху. ولو بعد السحور بنية الصيام حتى يتيقن طلوع الفجر, билггал Ӏуьйра хан хилла аьлла шена билггал даллалц яа йиш ю цунна, мала йиш ю цунна, цул тӀаьхьа. لقوله تعالى, Къуръан чохь Дала: «وكلوا واشربوا», боху, яа йойла аша, мала молийла аша, марха лоцучаьрга деш къамел ду хӀара, «حتى يتبين لكم الخيط الأبيض», кӀай тай шуна билггал даллалца, «من الخيط الأسود», Ӏаьржачу тайнах, «من الفجر», Ӏуьйренах. ХӀара масал далош аьлла ду иштта. Буьйсий, де къаьстачу заманчохь горизонтехь гучуйолуш йолу и полоса яц, и ду цо дуьйцург. И полоса гучуяллалц паргӀатче яа яа, мала мала боху. «ويحكم بطلوع الفجر إما بمشاهدته في الأفق», маца хир ду иштта и тай гина шена, и сахуьлуш ду аьлла шена, и хан тӀекхаьчча аьлла, шина хӀуманца хир ду боху. Я шена гина хила деза цунна иза боху горизонтехь и сиз, «أو بخبر موثوق به بأذان أو غيره», я тешаме адамо шега и хабар кхачийнехь, я нийса шен хен чохь молла кхойкхучо молла кхайкхинехь. ТӀаккха уже хаа ду цунна и хан хилла, ша саца везий юуча. «فإذا طلع الفجر أمسك وينوي بقلبه», и шена хан ма хиллинехь, яъни шена билгалдаьлча, саца соцур ву иза, нигат хила деза цунна, уже кийча цу хӀуманна. «ولا يتلفظ بالنية», нигат чӀогӀа ала дезий. ХӀинца вайн хьамин ду-кх иза: «Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла, ас нигат ди, Дала тӀедиллина фарз марха кхаба», бохуш цхьа иштта. И багахула иштта ала дезий боху, ца деза боху. «لأن التلفظ بها بدعة». И багахула олуш нигат дар дуй, иза нововведение долуш ду, бидӀат долуш ду боху. Дагахь нигат бохуш долу хӀума дуй, иза дега Ӏамал ю боху. Цундела дагахь дара, иза нийса суннатехь ду. «ومن آداب الصيام المستحبة», лелийча дика долуш долчу марханца гӀиллакхашах ду, «تعجيل الفطور», марха дастарехь сихо яр. Вай элира, марха лацар тӀаьхьататтар, хӀинца боху, марха дастарехь сихо яр. Марха дастарехь сихо яр бохург ду. «إذا تحقق غروب الشمس», малх чубузар шена билгалдаьллехьа, «بمشاهدتها», шена шен бӀаьргаца гарца, «أو غلب على ظنه الغروب بخبر موثوق به بأذان أو غيره». Я хӀинца-м чубуьзна хир ма бу аьлла хеташ хьол тӀехь ву иза, я цхьамма хаам бина цуьнга малх чубуьзна хьуна аьлла, я молла кхойкхуш хезна цунна чубуьзна аьлла. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه, оцу Сахьл ибн СаӀдах лаьцна дийцина ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара, قال, элира: لا يزال الناس بخير, нах диканехь хир ма бу, ما عجلوا الفطر, марха дастарехь сихо еш уьш мел бу. Вай молла кхайкхина арахь, хаьа вайна хан хиллай, делахь а для уверенности бохуш, кхин 2 минот собар до вай, 3 минот собар дай вай, масанехула ца хила мега бохуш, ахь тӀаьхьатеттар дика лоруш дац. Нагахь санна, расписаница, я кху арахь кхойкхуш волу молла, шен хеннахь ду аьлла вайн билгалдаьллай, явно и нийса ца хилар билгал доцуш, то в этом случае и хан хилла аьллачу моментехь, и тӀаьхьа а ца доьттуш, ахь сихо яр, иза суннат ду. وقال صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل, حديث القدسي олучохь, пайхамар боху, Дала аьлла: إن أحب عبادي إلي, суна уггар дукха безаш болу сан лайш, أعجلهم فطرا, марха достуш сихо еш берш бу. Марха даста хан ма хилла, сихо еш берш, уьш шена уггар безаш берш бу, боху АллахӀа. والسنة أن يفطر على رطب. Уггар гӀолехь долу суннат марха дастарехь иза рутаб олуш йолу и финикшехь цаьрца дастар ду боху. Уьш цхьа кӀеданаш ю шуна уьш. فإن عدم فتمر, нагахь санна и рутаб олуш йиш яцахь, тамар олуш йолу хурманашций. فإن عدم فماء, нагахь санна изаш, вуьзаш, вуьш шиъ а яцахь, тӀаккха хи тӀехь дастар суннат ду шуна боху. لقول أنس رضي الله عنه, Анас аьлла долуш долчу дешан тӀе а тевжина, كان النبي, пайхамар вара, боху Анас, صلى الله عليه وسلم, يفطر قبل أن يصلي على رطبات, оцу вай дуьххьара хьахийна рутаб олуш йолчу хурманашций дастар цо шен марха боху. فإن لم تكن رطبات فتمرات, нагахь санна уьш яцахь, екъа йолуш йолу оцу тамаршций дастар цо иза боху. فإن لم تكن تمرات, нагахь санна уьш а яцахь, حصا حصوات من ماء, оцу хинах къурдаш дора цо. Хинах масех къурд бора цо. فإن لم يجد رطب ولا تمر ولا ماء, масалан, хила тарло-кх я оцу кхаанех цхьа а доцуш, я рутаб йоцуш, я тамар доцуш, я хий доцуш меттехь нисвелла хила тарло-кх иза боху. أفطر على ما تيسر من طعام أو شراب حلال. Муьлхха хьанал долуш долчу даарх я маларх хӀуманций достур ду цо иза боху. Хьажалаш. فإن لم يجد شيئا نوى الإفطار بقلبه ولا يمس إصبعه أو يجمع ريقه ويبلعه كما يفعل بعض الناس. Новкъахь воьдуш ву. Новкъахь генна некъ тӀехь воьдуш ву кхо, автобан тӀехь воьдуш ву кхо цхьа. К примеру, хӀара мичахь догӀур ду аьлла, масал далош боху. Оцу автобан тӀехь ближайший хьо саца тарлуш меттиг цхьа 10-15 минот яьлча бен яц, хӀинца марха доста хан хилира. ТӀекхоччехь цхьанний кепара кхалла ма яц. ТӀаккха хӀун дара иза? А хӀокхахь марха шен хеннахь дастара уггар деза Ӏамал ю ма боху. И марха ахь нигатций дасталуш ду иза. Ламаз хан хилина, маьркӀажа хан хилина, я АллахӀ, хьо гуш ву-кх сан хьал, кхалла ма яц, марха даьстина ас аьлла. Ахь нигат дой дагца, марха дастар хьан даг чохь нигат хилар ву, хьо цу моментехь марха дастина хуьлуьйтуш ву. Дагца марха дасталуш ду хьоьга. Нигатций мел аттина иза АллахӀ динай. Цхьаболчу наха олу, хӀинца хӀокхо хьахийна ду иза. Нагахь санна марха даста хьоьгахь хӀумма яцахь, иштта хьайн пӀелг бага а боллий, и цӀуд бе, типа хӀинца дош ву кхо сан гергахь. Я багахь туйнаш гулла а дай, я марха даста хала ма, и дӀакхалла тӀаккха а достур ду ахь боху. ХӀокхо действительно хьахийна ду кху тӀехь иза. Иза Ӏилма доцуш болчу наха иштта цхьа нийса хилар, хила мега моьттуш шайгара цхьа иджтихӀад ду церан. Делахь иза нийса дац. وينبغي أن يدعو عند فطره بما أحب. Марха дош заман чохь бусулба стаго там болуш ду шена шен хьашт дехар. ففي سنن ابن ماجه عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар боху цхьана хьадисехь: إن للصائم عند فطره دعوة لا ترد. Марха дош волчу бусулба адамо марха дош заман чохь дина долуш долу доӀа Дала духатухуш дац. Вежарий, а доӀа духатухуш дац аьлча, хӀокхахь цхьа хӀума хьахадан лаьа вай. Марха духатухуш дац боху, дац шуна аша доӀа ма дина, оцу шун доӀан дуьнен чохь жоп дала деза боху. Шун доӀа зе дойуш дац. В любом случае дац, оцу марха кхобуш волчун муххале. Пайхамар цхьана кхечу хьадисехь ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба адамо дина долуш долу доӀа кхаа хӀуманах цхьа хӀума хуьлуш бен дац. И дуьнен чохь цунна далар дика далахь, а хьуна дика ду дац Аллахьан хаьа, хьуна чула, хьуна хьайна дика ду моьтту ахь доьхург. Каким-то боком хьуна дика дац, и Аллахьан хаьа хьуна дика дац, и Аллахо хьуна ца ло иза. Амма хьуна дуьнен чохь ахь доьхург далар дика далахь, Дала дуьнен чохь ло хьуна иза, дацахьа, ахь доьхуш долчу доӀане хьаьжжина хьуна тӀебогӀуш болу я тӀебан тарлуш болу бала оцу хьан доӀанах бахьана дой бух туху боху Дала. ШолгӀа пайда бу хьуна иза. КхозлагӀнаг, я иза, я важа дацахь, кхозлагӀнаг ца хуьлуш дуьсуш дац шуна бусулба адамо дина доӀа даггара цо и динехь. Иза эхартахь ахь дина долуш долчу доӀане хьаьжжина хьуна ял хуьлуьйтуш бен. Цу кхаа хӀуманах цхьа хӀума хьан доӀа ца хуьлуш дуьсуш дац хьуна боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай олу, Ӏарилай, ма дуккха хан ю ас доӀа деш, и хьанех, и хӀума доьху ас. Цкъа хуьлуш дац, цунна доӀан жоп луш дац, Аллахьан хезаш дац сан доӀа. СубхьаналлахӀ. Пайхамар оцу кхаа хӀуманах цхьа хӀума хуьлуш бен дуьсуш дац боху. Цундела ахь доьхуш долу хӀума, хьан дуьнен чохь хьуна и далар дика далахь, Аллахо ло хьуна иза. Хьуна и далар дика дацахь, Аллахо я бала бух туху хьуна, я кханенчу къематдийнахь хьан доӀане хьаьжжина ял хуьлуьйту хьуна. عن معاذ بن زهرة مرسلا ومرفوعا: كان إذا أفطر يقول: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. Сахьабичо олуш хилла аьлла ду ша марха доцу заманчохь: «Я АллахӀ, لك صمت, хьан дуьхьа марха кхебира ас, وعلى رزقك أفطرت, хьан рицкъан тӀехь и марха даста а даьстира ас», олий, и доӀа деш хилла аьлла. من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أفطر يقول، Ибн Ӏумарс дийцина долуш долчу хьадисехь пайхамара хӀара доӀа деш хилла аьлла ду: «ذهب الظمأ وابتلت العروق», хьагал дӀаели, пхенаш а, и ша хи малар бахьана долуш даст дели я то дели, وثبت الأجر إن شاء الله. АллахӀегара и марха кхабарна ял саца а сеци. Аьлла, пайхамар доӀа деш хилла аьлла, صلى الله عليه وسلم. ومن آداب الصيام المستحبة, дича дика долуш долчу гӀиллакхашха марха кхабарца, كثرة القراءة والذكر والدعاء والصلاة والصدقة. Суннат Ӏамалш ю и, Къуръан дешар, Дела хьахавар, доӀа дар, суннат ламаш дар, сагӀанаш далар, и дика Ӏамалш яра оцу марханца лелош долу гӀиллакхашха, мустахьаб долу гӀиллакхашха ду шуна иза боху. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар цхьана хьадисехь аьлла аьлла деана ду: ثلاثة لا ترد دعوته. Кхоъ адам ду шуна шен доӀана жоп луш, духа ца тухуш. الصائم حتى يفطر. Марха кхобуш волчо марха дастац. Вежарий, Ӏуьйранна вай марха лаьцча, ахь марха дастац долу хан яц, цу юкъахь долу доӀа ду шуна боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم, духа ца тухуш. والإمام العادل, нийсо еш волуш волчу имамо, нахана юкъахь нийсо еш волчу имамо деш долу доӀа ду боху юха ца тухуш. ودعوة المظلوم, шена цхьамма кхечо зулам динехь, и пострадавший вац, цо дина доӀа боху, цунна жоп луш ду боху. يرفعها الله فوق الغمام, стигалш хьала а ойби, оцу марханаш тӀехула хьала а ойби, وتفتح لها أبواب السماء, оцу стигал неӀарш хьа а йоьллий, ويقول الرب, АллахӀо олу боху цуьнга: وعزتي وجلالي, сан возаллий, сан сийлаллий чӀагӀо ма йо ша, لأنصرنك ولو بعد حين, тӀаьхьо делла жоп ца луш дуьтур ма дац ша хьо. ТӀаьхьо делла жоп ца луш дуьтур ма дац ша. И доӀа, и хьенан доӀа ду элира вай иза? Иза шена кхечо цхьамма зулам динехь, оцу зуламхочо дина долуш долу доӀа. И ахь зулам деш волу стаг керста валахь боху цхьаболу Ӏелимнаха. Керста стагана цхьа а цуьнгара даьлла хӀума а доцуш. Просто так и ду-кх гӀазкхийн маттара. ТӀекхаьчна диттина-кх ахь цунна, цуьнгара даьлла хӀума а доцуш, и заьӀап волу дела, хьо и ницкъ болуш волу дела. ХӀара-м керста вара, хӀара хӀун яра? Ахьа АллахӀо кхоьллина долуш долу адаман цхьа а бехк боцуш, оцу кепара цунна зулам дара, цо доӀа дой боху, и керста валахь, цо АллахӀе деха ма ца тарло, цо бог аьлла ала мега, иза верующий хила мега иза, но хьо волчу дин тӀехь вацахь цо, хьуна ахь дина долуш долу зуламан цо доӀа дахь, цунна жоп дала йиш ю боху. Керста и валахь, зулам дан йиш яц боху. Хьо цуьнца тӀом беш волчу латта тӀехь цуьнца тӀом беш хьо дуьхьал Ӏоттавер вацахь. Цхьа а бахьана доцуш. Харцо ян йиш яц боху. Харцо ян йиш яц боху. Тоха, лачкъа, хьаяккха, Ӏехаво, тилло, хӀуъу ахь цунна деш долу зулам. Зулам — это не только физический. Зулам — это может быть даже словесно. Дош алар зулам дан йиш ю, физически дан йиш ю, морально дан йиш ю, психологически дан йиш ю, то есть зе боху дац, любой зулам ду-кх цигахь лууш дерг. Бехк боцуш зулам дан йиш яц. من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل فيدارسه القرآن. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь инзаре комаьрша стаг вара, и комаьрша хилар гуттар а сов далара цунна мархий баттахь Жабраил малико догӀий цунна и Къуръан хьоьху заманчохь. فرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. Чехка бохуш болчу мох бац, цул а сиха вара и боху, цул чӀогӀа хилар иза боху, цо беш болчу пайданал чӀогӀа хилар пайхамара мархий баттахь комаьрша хилар. То есть комаьрша хилар иза хаза гӀиллакх ду шуна боху оцу мархий баттахь. وكان جوده يجمع أنواع الجود كلها من بذل العلم والنفس والمال لله عز وجل في إظهار دينه وهداية عباده وإيصال النفع إليهم بكل طريق من تعليم جاهلهم وقضاء حوائجهم وإطعام جائعهم. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, комаьрша хилар бохург дац шуна, цо ахчанаш доькъуш дар бохург дац цигахь. Пайхамар хилла а дац ахчанаш нахана декъа. Комаьрша хилар бохург не чисто материально бохург ма дац цигахь. Цигахь лууш дерг муьлхха ахь нахана беш болу пайда хьайгахь долуш долчу хӀуманций. Ӏилма далахь, Ӏилма дӀахьехарца. Материально балахь, материально. Хьоьгара цхьа физически накъостал оьшу меттахь, со волуш ву шуна аьлла, гӀо деш. То есть, хьоьгара бала тарлуш болу пайда, муьлхха пайда ахь и хьайгара болийча хилара, иза ду-кх хьо комаьрша хилар мархий баттахь я вуьшта. وكان جوده يتضاعف في رمضان لشرف وقت. Пайхамар мархий баттахь гуттар а чӀогӀа сов волуш хӀунда хилла, еза и зама йолу дела. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира цхьана дийнахь, хӀокху хьажалаш хӀара, массех хӀума шегахь гулделлехь, ялсамане ца ваха ца волу стаг ала гӀерташ ву пайхамар, хӀинца и хӀумаш дагардан гӀерташ ву иза. Цхьана дийнахь пайхамар элира боху: «من أصبح منكم اليوم صائما», шен асхьабаш хойшина Ӏаш болу цаьрга мохь тоьхна элира боху цо: «Тахана шуьгахь марха долуш мила ву?» Таханлерчу дийнахь шуна юкъахь марха долуш мила ву, элира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. Ша ву-кх, Делан элча, тахана марха долуш, элира боху Абу Бакарс. قال: فمن تبع منكم الجنازة, тахана велла стаг кешнашка дӀавуьгуш ваханарг мила ву, аьлла хаьттира боху юха пайхамар. قال أبو بكر: أنا, ша ву-кх, я РасулаллахӀ. Ши хӀума гулделла хьуна. قال: فمن أطعم منكم اليوم مسكينا, тахана миска стаг вузийнарг мила ву шуьгахь, аьлла. Юха Абу Бакарс: со ша ву-кх, элира боху, кхузткъа ву. قال: فمن عاد منكم اليوم مريضا, тахана могуш воцучу стагана тӀехӀоьтта ваханарг мила ву шуьгахь, аьлла хаьттира боху. قال أبو بكر: أنا, со ву-кх, я РасулаллахӀ, могуш воцучу стагана тӀехӀоьтта ваханарг, субхьаналлахӀ. И диъ хӀума даларийна иза. قال النبي, тӀаккха пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما اجتمعن في امرئ إلا دخل الجنة. Бусалба адамегахь и диъ хӀума гуллахь, и ялсамане ца вахча йиш ма яц. И диъ хӀума хьоьгахь гулделлай цхьана ден чохь, хьо ялсамане ца вахча йиш ма яц. Марха кхабар, марха кхобуш хилар, велла стаг дӀаволла кешнашка вахар, миска стаг вузвар, могуш воцучу стагана тӀехӀотта вахар. Цу дийнахь бахьа. Цхьана ден чохь. И диъ хӀума хьоьгахь гулделлехь, хьо ялсамане ца ваха йиш яц боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ومن آداب الصيام المستحبة, оцу марханца лелийча дика долуш долчу гӀиллакхашах ду: أن يستحضر الصائم قدر نعمة الله عليه, АллахӀа шена дина долуш долу ниӀмат цунна довзар, بالصيام, и марханаш шега кхабийтарца, حيث وفقه له ويسره له. АллахӀа тавфикъ ца деллехьара, кхабалур долуш ма дацара уьш цхьаьнгге вай. АллахӀа вайна и атта а ца динехь, вайна и хала хир ма дара. حتى أتم يومه وأكمل شهره. ХӀора де кхаба, и хӀора бутт буза мархий баттахь. فإن كثيرا من الناس حرموا الصيام, ма дукха нах бу хӀара марханаш кхаба йиш йоцуш бисина. إما بموتهم قبل بلوغه, я мархий бутт тӀебале белла уьш, أو بعجزهم عنه, я и марха кхаба ницкъ ца кхаьчна церан, أو بضلالهم وإعراضهم عن القيام به, я и марханаш ца кхобуш дуьхьал бевлла уьш. И кхаба дезий шена хууш нахьа. Амма вайна АллахӀа кхетам белла, атта дина иза. فليحمد الصائم ربه, шен Элан марха кхобуш волчо хастам